Jang! Oh, si Jang Jang na mo ha. 10 years na ni si Jang Jang. Si Pau Pau kay 5. 5 na si Pau Pau pero yan tiil 1 inch lang gihapon. Si Jang Jang kay 10 na yang edad. Si Pau Pau 5 years pero yan tiil oh, tanawan ninyo 1 inch lang gihapon. 1 inch lang gihapon ang tiil ni Pau Pau. Si yang edad 5 na. Si Jang Jang best friend. Best friend best friend. Tapos lang duha. Nagsabot ni sila ron asas lamang laag. Pau Pau. Og si Jang Jang. Jang Jang. Uy, nagtapod lang duha. Ay, magkambyo mo gnaong ha. Uy, basig magkambyo ni gnaong ning duha ba? Si Pau Pau og si Jang Jang. Magkambyo niya mo gnaong ha. Ay. Bye everyone.